Kecil banget nih, coy. Ini lem ini. Gak apa-apa, Jel, lemnya terserah. Oh, gua banget, gua kerajinan banget ngelem. Habis lemnya, Jel. Udah, lu minum dulu apa lemnya? Jelas. Nih, cara buat kembang Ya kelapa. kok dikit gak nyampe. Ya lu. Apaan sih gitu, ya Allah? Kebot, jangan kebot. Gua kira mah lu berisik lu bisa kali. Kagak berisik dia. Kayak kambing conge diem. Kagak bisa. Udah segini Ini doang. ngerjain semua. Apaan sih, Dut? Ya Allah, Dut. Itu ketemu. Tukar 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 tukar, ganti ganti ganti. Main kik kik kik. Nih, tinggal lanjutin dong nih. Lu bikin apaan, Am? Bikin Le, le, ini aja, Le. Apaan? Lu, Le. Abang. Kelabang. Jangan, Dam, kalau yang itu jangan. Nanti sambung lagi. Semut bangkot kali ini, semut bangkot. Enggak, jadinya sambung semua. Nih, tutorial nih. Enggak usah nih aja. Ini tinggal nambahin lagi. Udah nih, kita potong aja bikinannya. Ya lele. Jelek banget, Le. Mana lagi? Lu jelek. Merah. Gantian. Sini, lemnya, boy. Eh, mau gulali nggak nih, gulali nih? Gulali nih, ini gulali tuh. Ayo, gulali nih. Ini yang rambut waktu untuk kebal yang dipotong golok agak umpan. Nih, am ada lagi umurnya. Oh, sekalinya lewat, kelewatan anjing lo. Ini siapa yang bikin sih? Ya, robek, robek, robek. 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 Ini tuh yang kelebihan robek. Oh, gua kata sama dari sobek kali ini. Ini yang bikin siapa lah? Tolong. Apa begini, Jel? Jelas ini. Ini Habis subscribe-nya. Ini masih banyak ya. Emang nggak di sini begitu doang? Emang Duit lagi jikatnya. Gua tahu lah, emang gue yang megang duit. Ini kan duit duit lagi. Siapa sih nih Alil muting begini, kecil-kecil banget. TA. Sengaja biar irit. Mana lagi? Sini lah. Dok, jauh banget, Dok. Ini, Dok. Buset. Tuh ondel-ondel ada tiga. Ondel-ondel ada tiga. Ini masih Sini dah. Kalau masih tahap proses ini, belum jadi nih. Kalau udah jadi nih kayak gini nih. Mana gitu? Ya. Ya. Mau latih, latih yang ukur tuh, latih ukur, kasih ukur, ukuran. Nih gua matiin lu ya. Gua ngerti juga selalu, coy. Nih itu ada yang nggak ada yang mau lanjutin apa tuh biru? Tusuk. Hah? Mau mana? Sama motor Mas Medel. Paling sini aja lah, bantuin lah. Bantuin ngapain kita? Ya elah bule. Proses pembuatan kembang kelape. Lah, sekali putaran. Sekali putaran, sekali putaran, sekali putaran. Sekali putaran. Tuh, jawaban gede-gede. Setengah putaran. Hah? Bersihkan sekulit. Ya, lu rekam gua jangan begitu ya lu. Mana? Lem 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 lem. Iya. Kalau gua ada pasti. Eh, lu taruh sono suwe. Anjir, bukan sesama. Marching band itu bukan pas Kibra. Ini bekas siapa coba belum selesai. Ini tadi dia. Anak pas kita gua dulu. Cokil gitu. Cokil gitu. Nah, tancap ini buahnya gimana? Ah, gua nancep-nancepin aja dah, gua nggak bakat nih bikin gini nih. Belum dong. Tancap dah. Bikinnya jelek banget. Oh, oh. Jangan begitu. Nah, miring. Pakai tenaganya Nana. Kalau kata Iam, jangan begitu Saril. Jangan begitu saya. Pegang. Ya kan? Oh, itu pakai phone dulu yang ngomong. Enggak, taruh di bawah aja. Saya punya gua bagus banget, Jel. Jelek cacat. Ini lu kurang tarik, Bray. Nih, pelan-pelan. Tuh, jadi agak longgar. Biarin aja dah, lanjut. Aku ini ya. Gimana sih nih? Cuma segini, Le. Bau banget tuh. Udah amat lah. Langsung. Baik banget sih, lu udah baik. Tagihan kurang nyalain gua. Udah yang gunting. Eh mana boy? Lemnya mana boy? Sejauh banget ke sono-sono lemnya. Tadi kata lu kagak mau pakai lem. Eh. Ini ya, apa namanya? Solasi. Alhamdulillah. Solasi gede, solasi, solasi. Eh, lemnya dong. Konten. Si gue udah bikin 4. Putar, Eh, ini kecil banget tuh. Gila. Kecil banget. Mukanya. Ya Allah itu. Lahir Aduh, gimana sih itu? Lahir ditabung. Dibetot. Nah, itu baru cakep nih emang kangen dilondel ya. Jago banget emang. Emang. Gua udah ngerti, gembel-gembel banget ya. Iya maksud gua gitu, disambung-sambungin. Habisin aja semuanya, habisin. Habisin aja, habisin. Jangan kasih sisa. Sisanya buat ini aja. Habisin lah. Kita domelin sama ano no. Lagi. Guru besar. Lu ngeliat parahnya lu. Hah? Iya. Hah? Lagi record. Enggak. Enggak salah lagi. Enggak salah lagi. Lili terus, Bang. Parah le. Nah, dari tadi gue bikin gini gampang. Iya. Ih luntur, Cok. Oke, harus tiup. Ini bengkok anjing. Buset, apaan tuh? Boleh apaan? Gua kali kelelawar kali. Parah aja. Jadi panjang bener lidinya. Seru banget nih. Tapi lu mau gede kek. Susahan jadinya tuh. Ah, elah nempel lagi. Gua aja kesel. Dia kesel. Dia kesel. Ya. Mau ya. Mantap dia bikin aja. Dah, segini aja udah. Iya udah dah. Bang, ini lagi ngapain bang? Lagi bikin kembang kelapa. Kembang kelapa ada duitnya. Mau? Dia mau. Beli gorengan Jal, udah semua kan? Udah banyak belum bos? Buat acara siapa bang? Bos Iik. Besok di Poris. Jam 6:30 pagi. Lo udah berapa? Tim? Ini acaranya siapa bang? Acaranya Bang Akhir Zaman. Oh, akhir zaman. Mantap nih. Kembang kelapa buat apaan? Diketahui buat arak-arakan. Pegangin, Dam. Wah, gagal guys. Jadinya. Ini mah lebih kecil. Gede no, begini. Gini aja. Aren. Nih, lu permain aja nih. Jelek banget lu. Waduh. Lu udah kalah lu kalau lomba mah. Udah lomba kesenian udah kalah. Udah kalah lu begitu lu. Tep, omelin tep, sampai nembus tep. Didis langsung. Bukan anak seni dia. Main gasruk-gasruk aja lu. Yang putus susah. Cepet cepet Lydia juga. Agak terlalu ke atas tuh. Halo. Apa? Lah lu nanya gua mana tahu mobil seserahan. Belum nyampe. Oh yaudah, tungguin situ, kata pengantinnya belum nyampe. Tungguin aja. Ah. Yo. Yo. Cuma nyebutnya gampang gitu doang. Gua udah nyampe, Bos. Tadi kok kita masuk sama aja. Oh yaudah, cepetan tuh habisnya. Makan dari Ya udah. Mas Gojit. Mas Gojit. Udah banyak-banyak retak gitu nah. Udah, ini buat lu. Buat gua. Ya nggak ada permen lagi sisanya. Buat Arsa ya, Pak. Sisanya buang ya. Gua tinggiin. Permen. Sengajain. Ya, Duduk, lepit dulu. ya, mereka pakai kuda. Lepit dulu. Ya, Lepit, lepit. Eh enggak usah lu suruh siapa sih? dap. Dia nikah pakai kuda aja ya? Sekarang pakai kuda. Pakai delman ya? Pakai kuda sih, naik kuda. Kira-kira. Pakai delman. Ya menang gua. Jember banget Jember loh. Buset, parah banget lu. Potek, potek, dong, potek. Jangan, kita tambahin. Potek begitu. Gini banget. Ayo pegang satu berdua. Ayo. Lu ngalingin aja rambut lu.